Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang masih lagi dan terus memberi kita taufik untuk menghadirkan diri dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Mudah-mudahan dengan ketekunan dan istiqamah kita menekuni majlis-majlis ilmu seperti ini, apalagi kita senantiasa mengingatkan diri kita dan para jemaah supaya taat Allah dan taat Rasul, menyebabkan kita mudah untuk masuk syurga dan meniti siratal mustaqim. Hadirin dan hadirat, seperti biasa, kuliah duha kita akan kita isi dengan satu topik dan diikuti bagian akhir menjawab beberapa soalan para jamaah. Topik kita pada hari ini adalah 3 doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu doa yang ke-16, 17 dan 18 dari buku Himpunan 50 Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari muka surat 11 hingga 14. Pembahasan kita pada pagi ini adalah bahagian yang ke-6. Sudah 6 kali. Dengan kali ini, sebab setiap pertemuan kita akan bahas 3 doa Nabi yang tercantum di dalam himpunan 50 doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat bagus untuk kita amalkan. Pelajaran hari ini sebenarnya adalah gantian pelajaran hari Jumat yang akan datang. Berhubung hari Jumat Ustaz tidak berada di Kuala Lumpur, tapi sedang berada di luar kota karena ada program untuk jumpa beberapa sekolah dan beberapa pertubuhan sunnah. Ustaz akan berada di luar kota lebih kurang 3 hari. Jumat, Sabtu, Ahad. Okey. Karena tidak mau hari Jumaat nanti yang kosong kita tak dapat ilmu, Ustaz ganti pada hari Selasa ini, walaupun hari Selasa biasanya Ustaz cuti. Tak mengapa, kita isi. Tolong doakan Ustaz, mudah-mudahan sehat selalu. Terima kasih. Doa yang ke-16, lihat muka surat 11.
Doa agar dilindungi dari jiran yang jahat. Hadirin dan hadirat, memiliki jiran yang baik sangat mustahak dalam pandangan Islam. Sebab bila jiran itu jahat atau tidak baik, jiwa kita tidak akan tenang. Bila berjiran atau berdekatan dengan jiran yang tidak baik. Jiran yang tidak baik ini hendaklah dijauhi supaya kita tidak terikut-ikut atau merasa tidak tenang, tidak tenteram berdekatan dengannya. Doanya berbunyi, Allahumma inni a'udzubika min jaris su' fi daril muqamah fa inna jaral badiyah yatahawwal. Itu bunyi doanya. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon perlindungan-Mu dari kejahatan jiranku yang buruk. Karena jiran senantiasa berubah-ubah. Hadirin dan hadirat, itu baru terjemah harfiah, literal translation. Kita minta kepada Allah agar Allah lindungi kita daripada jiran yang buruk laku. Fi daril muqamah, yang bersifatnya senantiasa, berdekatannya senantiasa. Karena sesungguhnya jiran jariyah, jiran badiyah, yatahawwal, mudah kita hadapi. Apa syarahnya, Pak Ustaz? Apa terjemah maknawiyah? Kita minta dilindungi daripada jiran daral muqamah. Apa makna daral muqamah? Sementara jiran badiyah boleh dihadapi, tidak sulit untuk dihadapi. Yang sulit ini jiran daral muqamah. Apa makna daral muqamah? Apa makna jiran daral jariyah? Ada beza. Sebagaimana kita jelaskan baru-baru ini tentang binatang. Ada binatang yang jinak, alifah. Ada binatang yang liar. Kita dibolehkan untuk memelihara binatang yang jinak, yang mesra, apalagi cantik. Apalagi binatang tersebut bulunya, air liurnya tidak najis. Lain halnya binatang yang jinak tapi najis. Liurnya, dagingnya, sampai bulu dan kulitnya. Seperti anjing. Ini di antara sebab mengapa beberapa hari yang lalu kita jawab tidak mengapa memelihara kucing dalam rumah. Nabi pernah memeliharanya.
Abu Hurairah dinamakan Abu Hurairah karena dia sangat sayang dengan kucing. Air jilatan kucing boleh kita jadikan untuk air uduk karena tidak najis. Makanan bekas dimakan sedikit oleh kucing dimakan oleh isteri kesayangan Rasul Siti Aisyah radhiyallahu anha. Malah jahat pada kucing justru akibatnya neraka. Sebagaimana hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, wanita masuk neraka karena seekor kucing yang dikurungnya tidak diberi makan, tidak diberi minum. Akhirnya kucing tersebut mati kelaparan. Baik. Jiran juga terbagi dua. Kadang-kadang jiran dibagi kepada tiga. Jiran yang mempunyai satu hak, jiran yang mempunyai dua hak, jiran yang mempunyai tiga hak. Jiran yang mempunyai satu hak bila jiran kita orang kafir. Apakah hak orang kafir, Pak Ustaz? Kalau dia sebagai jiran, namanya hak kejiranan. Kita tak boleh ganggu dia. Tak boleh buat dia jadi tak tenang. Buang sampah sesuka hati. Pokok kita besar sampai ke halaman rumahnya yang selalu jatuh daun-daun kering. Menyusahkan dia, tak boleh. Kecuali bila dapat izin jiran, walaupun dia kafir. Itu jiran yang mempunyai satu hak. Jiran yang mempunyai dua hak. Bila dia jiran kita berdekatan rumah dan dia Muslim pula. Dua hak tersebut adalah pertama hak kejiranan, yang kedua hak sebagai Muslim. Bila dia beri salam jawab, bila dia undang datangi. Bila dia minta pertolongan, tolong. Bila dia sakit, jenguk, ziarah. Dan lain-lain. Apabila dia bersin, doakan, jawab bersinnya. Dan yang ketiga, jiran yang mempunyai tiga hak. Sudahlah dia jiran, satu, hak kejiranan. Sudahlah dia Muslim pula. Dan yang ketiga, dia adalah ahli keluarga. Mungkin adik-beradik kita, mungkin uncle, auntie, mungkin cousin, sepupu. Itu bila ditinjau, jiran dibagi tiga jenis. Jiran dibagi kepada dua jenis dalam doa ini. Ya Allah, lindungilah aku daripada kejahatan Daral Muqamah. Karena sesungguhnya jiran Daral Badiyah yatahawwal. Di sini jiran terbagi dua. Jiran maknanya orang yang berdekatan dengan kita, Darul Muqamah, senantiasa. Itu Darul Muqamah, senantiasa. Macam kita artikan istiqamah, senantiasa. Berbuat baik. Konsisten. Ada ulama hadis yang mengartikan Daral Muqamah ini, yang kita minta kejahatan, Allah lindungi kejahatan mereka, fi Daril Muqamah, yakni jiran yang berkekalan. Antara lain, bila kita berjiran dengan rumah sebelah yang tidak baik,
Selama kita duduk di rumah kita dan dia duduk di rumah dia yang berdekatan, yang suka membunyikan suara yang bukan-bukan, radio, televisyen, terpekik sana, terpekik sini, kita jadi tak tenang. Itu di antara contoh Darul Muqamah. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min." Demi Allah, tidak beriman dia. Demi Allah, tidak beriman dia. Demi Allah, tidak beriman dia. Lalu sahabat bertanya, apa yang Tuhan maksudkan? Sampai bersumpah 3 kali, demi Allah dia tidak beriman, ya Rasulullah. Nabi jawab, "Alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah." Yang aku maksudkan orang yang tidak beriman itu, yaitu orang yang membuat jirannya tidak tenang karena kejahatan dan dosanya. Suka bawa teman-temannya yang jahat, sama ada sekedudukan, sama ada bawa kawan-kawan sama-sama minum arak, isap dada. Itu dia jiran yang Nabi katakan tak beriman dia. Karena apa? Dia membuat jirannya sebelah tidak tenang. Karena kejahatannya, karena dosa yang dia buat. Termasuk juga jiran yang berkekalan ini, yang kita minta dilindungi oleh Allah dari kejahatan mereka, termasuk pasangan hidup. Isteri dapat suami, tapi suami jahat, kaki pukul, panas baran. Setiap hari isteri menanggung tekanan batin. Kalau tidak penderaan bersifat physically, kadang-kadang mentally. Tidak beri saraan hidup. Padahal itu kewajibannya. Tidak bimbing isteri ilmu agama. Malah isteri yang ingin tutup aurat dilarang. Isteri ingin salat dilarang. Isteri yang ingin berbaik-baik dengan ibu bapa dilarang. Itu dia Darul Muqamah. Pasangan hidup. Atau sebaliknya, suami dapat isteri yang selalu buat masalah. Di matanya suami tak pernah baik dalam pandangannya. Jahat senantiasa. Isteri macam ini juga, itu maknanya kejahatan dari jiran Darul Muqamah. Itu sebabnya Islam kata, cerai isteri macam itu. Kalau suami pula yang jahat, adu kepada pihak berkuasa. Minta fasakh. Beritahu dia tidak tunaikan kewajibannya saraan hidup, sama ada saraan zahir atau batin, boleh, tidak salah dalam Islam. Karena dia termasuk kejahatan jiran Darul Muqamah. Senantiasa. Begitu juga bila memiliki pembantu.
Sudahlah bayar sekian mahal, buat masalah terus. Cari dan minta ganti dengan pembantu yang lain. Itu sebabnya Islam sangat menyuruh supaya kita kalau mencari kawan, biar kawan-kawan yang saleh, kawan yang bertakwa kepada Allah, yang senantiasa menasihati kita. Jangan berkawan dengan orang jahat. Tetapi jiran daral badiyah, dia akan berubah. Maksudnya pula, seperti kita berjiran atau berkawan ketika musafir. Safar itu kan masanya singkat saja. 2 hari, sehari, 3 hari. Walaupun dia jahat, tapi itu akan berakhir bila kita dah balik. Sementara saja. Ni maksud hadis ini. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari kejahatan jiran daral muqamah, yaitu jiran yang berkekalan, dan karena jiran yang sementara dia mudah dihadapi. Itu sebabnya dalam agama disebut wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kecantikannya, karena hartanya, karena keturunannya, dan karena agamanya. Fazfar bidzatid din taribat yadak. Utamakan faktor agama. Pasti kamu akan beruntung. Itu sebabnya di dalam bidalan orang-orang Arab, al-jaru qabla ad-dar. Dahulukan jiran daripada rumah. Jangan salah faham. Al-jaru qabla ad-dar. Jiran sebelum rumah. Maksudnya, bila hendak cari rumah, perhatikan dulu jiran. Bukan rumahnya. Kita hendak tinggal, hendak sewa. Nampak rumahnya cantik. Perabotnya mahal-mahal. Tempatnya strategik. Tertarik. Itu rumah. Tapi sayangnya jirannya tak baik. Buat keonaran, buat bising. Walaupun rumah kita cantik, kita tak akan tenang. Itu maksudnya, dahulukan jiran daripada rumah. Dahulukan, perhatikan jiranmu daripada rumah yang kamu tidak diami. Okey, itu tentang doa yang ke-15. Berikutnya, doa yang ke-17. Allahumma inni a'udzubika minal qillati wal faqri wal dhillati wa a'udzubika an azlima au uzlam. Artinya, ya Allah, sesungguhnya aku mohon perlindungan-Mu daripada kekurangan, qillah, qalil maknanya sedikit, wal faqri daripada kefakiran, wazillah daripada kerendahan, dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada menganiaya orang lain atau orang lain aniaya diriku. Cantik. Topik doa ini Ustaz sebut doa agar terhindar berbuat zalim dan dizalimi. Sedikit uraian.
Ada beberapa perkara dalam doa ini kita minta agar dilindungi oleh Allah. Pertama sekali kita minta agar Allah lindungi kita daripada al-qillah. Al-qillah maknanya dari kata qalil, sedikit. Sedikit harta, sedikit sumber kebaikan, sedikit. Sedikit kenalan, sedikit punya kawan yang baik. Itu semuanya qillah. Kita minta dilindungi oleh Allah karena sedikit kebaikan yang kita perolehi. Itu makna qillah. Betul, kita pernah minta, Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah aku ke dalam golongan yang sedikit. Betul. Sebagaimana doa yang ditanya oleh Umar ibn Khattab kepada sahabat yang berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil. Mengapa kamu minta agar termasuk orang yang sedikit? Lalu dijawab oleh sahabat, Ya Amirul Mukminin, bukankah di dalam Quran disebut sangat sedikit orang yang pandai bersyukur? Sangat sedikit orang yang beriman. Sangat sedikit orang yang istiqamah, konsisten dalam kebenaran. Oh, begitu. Yang itu okey. Tapi Allahumma inni a'udzubika minal qillah. Ya Allah, aku mohon agar dilindungi daripada menjadi orang yang sedikit. Sedikit harta, sehingga tidak mampu untuk menyara anak isteri, sedangkan itu kewajiban. Sedikit harta, sehingga tidak mampu untuk menolong ibu bapa yang susah dan saudara mara yang miskin. Tak mampu. Karena sedikit harta sehingga tidak mampu haji dan umrah walau sekali seumur hidup. Yes, itu maksudnya. Kita minta dilindungi daripada qillah. Sedikit orang yang kenal aku, sedikit orang yang respect kepadaku, sedikit, jadi sedikit-sedikit yang sifatnya tidak baik, kita minta dilindungi oleh Allah. Bimbang kita jadi orang yang kelak tidak sabar menghadapi dugaan atau cobaan karena sedikit. Wal faqri, fakir. Fakir maknanya berhajat sangat kepada bantuan orang lain. Fakir kan lawannya ghina. Ghina tidak berhajat. Itu sifat Allah. Ghani. Lawan dari ghani, cukup, tidak perlu kepada orang lain, itu hanya sifat Allah. Oleh sebab itu kita minta agar Allah lindungi kita daripada kefakiran. Walaupun kita tidak boleh hidup sendiri. Mesti perlu kepada bantuan orang lain. Tapi di sini, al-faqr di sini, maknanya terlalu berhajat kepada orang lain. Sehingga sampai ke peringkat menyusahkan orang lain. Itu yang dimaksudkan dengan minta dilindungi daripada kefakiran. Wazillah. Zillah pula membawa makna dipandang hina atau dipandang rendah oleh orang lain. Karena banyak melakukan dosa. Banyak terlibat perkara-perkara yang tidak elok. Sehingga runtuh, jatuh maruah kita. Malah boleh membawa tercemarnya maruah keluarga besar. Gara-gara sikap dan perbuatan kita. Itu maknanya zillah.
Wa a'udzu bika an azlima au uzlam. Aku juga mohon ya Allah daripada aku menzalimi, menganiaya orang lain. Aku juga mohon ya Allah agar Engkau lindungi aku daripada rencana orang lain yang ingin menzalimi aku. Kita tak mau azlim, menzalimi orang lain. Kita juga tidak mau dan mohon dilindungi Allah daripada orang lain suka-suka hati zalimi kita. Masya Allah. Doa ini walaupun pendek, tapi dalam maknanya. Oleh sebab itu jangan bimbang. Selagi doa ini ada dasarnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amalkan. Walaupun singkat, tapi dalam maknanya. Sebagaimana penjelasan tadi. Itu sebabnya Ustaz bercadang buku ini, walaupun himpunan 50 doa, yang ketebalannya hanya 60 muka surat, Ustaz akan buat buku yang sama ini dengan syarah dan penjelasan tadi. Yang barangkali dari 60 muka surat akan menjadi 150 muka surat. Dan penjelasan itu sangat mustahak. Dan itu tak tertera dalam buku ini. Itu sebabnya Ustaz cari sumber-sumbernya sebelum Ustaz buat penjelasan dalam kelas seperti ini. Dan yang ketiga terakhir, doa agar permohonan kita dikabulkan oleh Allah. Sebagaimana doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikabulkan oleh Allah. Nah, doa ini lagi komplit, lengkap. Bunyi doanya ini dia. Tolong semak. Allahumma inni as'aluka minal khairi kulli, ajilihi wa ajilihi, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Itu bahagian pertama. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah kebaikan, segala-galanya kebaikan. Aku mohon padamu. Sama ada kebaikan dalam masa dekat atau kebaikan untukku untuk masa yang lama, yang panjang. Sama ada di dunia ini kebaikan kau bagi, atau kau bagi juga kebaikan untuk masa hadapan, yaitu di alam barzakh. Aku layak mendapat nikmat kubur. Dan alam akhirat aku layak mendapat syurga Firdaus. Yes. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Sama ada aku tahu atau aku tak tahu. Itu satu. Yang kedua, kita minta dilindungi pula. Kalau tadi minta kebaikan, wa a'udzubika minasyarri kulli, ajilihi wa ajilihi, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Dan sesungguhnya aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah dari seluruh keburukan, dari seluruh kejahatan. Sama ada keburukan itu dalam masa dekat di dunia ini, atau keburukan yang berlaku pada masa hadapan di alam kuburku atau di alam akhiratku. Sama ada aku mengetahui atau aku tidak mengetahui. Tolong ya Allah, lindungilah aku dari segala jenis keburukan atau kejahatan. Selanjutnya kita minta, Allahumma inni as'aluka min khair ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuk. Ya Allah,
Aku mohon kepadamu kebaikan, sebagaimana kebaikan yang dipohon dan diminta oleh abduka, hambamu dan nabimu. Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta, kita minta yang serupa sebagaimana yang Nabi Muhammad minta. Sebaliknya, wa a'udzubika min syarri ma a'adza bihi 'abduka wa nabiyyuk. Aku mohon dilindungi ya Allah daripada kejahatan-kejahatan yang baginda Rasul juga pernah minta agar dilindungi dari kejahatan-kejahatan tersebut. Kita minta exactly macam yang Nabi minta dari sudut kebaikan. Kita juga minta dilindungi sebagaimana Nabi Muhammad minta agar dilindungi dari kejahatan. Allahu Akbar. Allahumma inni as'alukal jannah. Ini yang keempat. Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilahi min qawlin aw amal. Ya Allah, ya Allah, aku mohon kepadamu agar dimasuki ke dalam syurga. Dan aku juga mohon kepadamu agar tunjuki aku segala yang boleh mendekatkan aku ke syurga, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Allahu Akbar. Apa dia ucapan-ucapan yang boleh membawa kita ke syurga? La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar seperti ini semua membawa kepada syurga. Itu ucapan. Perbuatan, salat, puasa, infak, wakaf, sedekah, sumbangan, ihsan pada ibu bapa, itu perbuatan. Cakap baik pada ibu bapa, lemah lembut. Allahu Akbar. Jadi kita bukan saja minta syurga, tapi segala yang boleh mendekatkan kita ke syurga, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Selanjutnya, kita minta dilindungi. Wa a'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin. Lindungilah aku ya Allah daripada neraka dan segala yang boleh mendekatkan aku ke neraka, sama ada ucapan atau perbuatan. Apa dia ucapan? Cakap kasar pada mak bapak, bohong, dusta, semuanya itu ucapan-ucapan. Berdakwah menyampaikan kesesatan pada umat, itu semuanya ucapan yang boleh membawa ke neraka. Ajar orang buat syirik, ajar orang buat bid'ah, amalan-amalan yang tidak ada sumber dari Nabi. Suruh orang pergi ke bomoh, suruh orang pakai tangkal, ajar orang ilmu hitam. Semuanya itu boleh membawa ke neraka. Dan perbuatan, sungguh banyak. Zina, minum arak, judi, rasuah, durhaka pada mak bapak, pukul isteri. Semuanya itu perbuatan-perbuatan tidak bertanggungjawab, tidak beri saraan secukupnya kepada keluarga, isteri dan anak-anak. Semuanya itu perbuatan-perbuatan yang boleh membawa ke neraka. Wa as'aluka an taj'al kulla qada'in qadaitahu li khaira. Dan aku mohon ya Allah, kiranya Engkau tetapkanlah, takdirkanlah untukku takdir-takdir yang baik-baik belaka ya Allah. Takdirkan aku agar gemar menghadiri majlis ilmu,
Lebih-lebih lagi ilmu tentang ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, ma'rifatud dinil islami. Supaya terbentuk iman, akidah yang baik. Doronglah aku ya Allah. Takdirkan aku jadi orang yang suka kepada orang-orang saleh dan orang-orang yang bertakwa. Jangan. Tolong ya Allah, lindungilah aku daripada memiliki kawan-kawan yang tidak baik. Doronglah aku ya Allah. Berilah takdirku agar aku ini hidup di dunia tenang, tenteram, bahagia, lebih-lebih lagi di alam barzakh dan di alam akhirat. Di alam barzakh agar aku dapat menjawab semua soalan mukar wa nakir, dan di akhirat nanti aku layak masuk syurgamu ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Tentang doa yang ketiga ini tak perlulah Ustaz jelaskan dengan panjang lebar, semua kita faham insya-Allah. Nah, Bapak-bapak dan ibu-ibu, begitulah pembahasan tentang topik 3 doa tadi.